Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 7 tarík, 2025. New TV r torfóttu añí onorar bái Solman. New TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Goto giyé de hoddin age Bárotor hé saide asé de Kacmiror Pehelgam hoó de ekkán zagar mazé uggúa hámla óiye, hámla óibar mazé 26 zon lozi Indian manúic mara háiye. Yíanor bodola loibo buli hoiyóre Bárotor torfóttun hoddin lóti húmki ókkol dedde asé. Ahér giyé de ratiya Bárotor torfóttun Pakistanor mazé hámla goijjé buli zana giyé. E hámla óibar mazé Pakistanot añctho óite 10 zon mila manúic mara háiye buli Pakistanot midiya wagérot hoóa-hoói gorédde mutabek zana giyé de. Yar baade aró 30 zon mila manúic zohóm háiye buliyó zana giyé. Ar Pakistanor torfóttun Indiyar hámlaré rukíbar kucíc goijjé dé héçe Indiyar sairgán fañssán háwayi zuddó zahás hótom goijjé buliyó zana giyé. Ehón hotá óilde Bárot ar de Pakistanor dormiyanot larái cúru óibo hoite hoite ahér larái cúru ói giyói. Lekin añárar Rohingya ókkole aijjó foijjonto larái goijjúm hoót asé dé. Lekin laráir honó toiyari aijjó foijjonto loi nofarí. Fura duniyai ehón laráir mahólot fori giyói. Ehónor thaim ibá óilde zar zar sinta tete gorónor thaim. Ei mouka ibár mazé zodi se añárar Rohingya ókkole nizor woton Arkanoré azad gorí nofarí en hoilé, ar zindigir mazé nizor wotonor nam dóra noforibó. Ó Rohingyar noujuwan ókkol, tuáñra toiyar ó na, aijjó killa boi táikko, nizor wotonot gólo goiyó na, nizor azadilla kucíc goró na, nizor maa boin ókkolor izzotor hefazotilla, nizor imanor hefazotilla, nizor dinor hefazotilla, nizor azadilla, koumor azadilla, añárar woton, añárar Arkanoré azad goró na. Añára larái goijjúm hoiddé iín hoóñtte goijjúm dé. Yá zodi gorí nofaillé, sámme zaiyóre endilla honó mouka faiyum dé híyan nái. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.